Эки хүннүң мендизи-биле, эргим эш-өөр. 2023 чылдың алдайның эгезинде соңгу чүктүң кадыннарының шуулганынга киришкен мен. Ооң соонда ажыл аайы-биле экспедициялар эгелээн болгаш үндүр салып четтип кээн мен. Алдайның 5-тен 7-ге чедир кылган үзүндүлеримни чыггаш салдым. Эки хүннүң мендизи-биле, эргим эш-өөр. Бөгүн соңгу чүктүң кадыннарының форумунуң үш дугаар хүнү болуп турар. Анна, иди сюда. Я вас сфотографирую. Да, и вместе, вместе рядом. Уважаемые участники форума, через 10 минут в Думском зале мы ждём вас на сессии «Роль женщин в реализации общественных инициатив в регионах Севера, Сибири и Дальнего Востока». Приглашаем вас проходить в Думский зал, занимать свои места. Уважаемые участники форума, через 10 минут начнётся стратегическая сессия «Роль женщин в реализации общественных инициатив в регионах Севера, Сибири и Дальнего Востока». Ынчан мен Алчын Айдан Кытайга баш буга келгенивисти айтканывысты, ону читирген, көдүрген кижилерге, Витков Григорий Петровичиге, Нина Глебовна Виссаловага, бистиң спонсорларга няан-нян деп айтты бис.